nia magazino temas pri la Suda Mara Veziko, unu el la plej fascinaj kaj ruinigaj financaj krizoj en la historio, kiu montras kiel kolektiva frenezo kaj politika korupto povas detrui la ekonomion de tuta nacio. En la frua dekoka jarcento Britio troviĝis en kriza situacio, post jaroj da multekostaj militoj. Precipe la milito de hispana sukcedo, la nacia ŝuldo atingis neimageblan nivelon. En la jaro 1713 la ŝuldo de la lando superis 40 milionojn da funtoj, kio estis grandega ŝarĝo por la registaro de la reĝino Anna. La interesoj estis altaj kaj la tradiciaj financaj institucioj, kiel la Banko de Anglio, estis proksime ligitaj al la opozicia partio de la Igoj. Pro tio, la toria ministro pri financoj, sinjoro Robert Harley, serĉis novigajn manierojn por administri ĉi tiun kreskantan ŝuldon sen devi dependi de siaj politikaj rivaloj. Kune kun la sagaca kaj ambicia komercisto kaj financisto sinjoro John Blunt, Harley elpensis planon kiu ŝajnis genia. En la jaro 1711 ili fondis la Sudmaran kompanion kiel publik-privatan partnerecon. La fundamenta ideo estis simpla. La kompanio transprenus grandan parton de la registara ŝuldo. Interŝanĝe, la registaro promesis al la kompanio ekskluzivan monopolon pri komerco kun la hispanaj kolonioj en Sudameriko kaj Karibio. Ĉi tiu areo estis populare konata kiel la Sudaj Maroj. La promeso de nekredeblaj riĉaĵoj el la hispanaj kolonioj tute blindigis la publikon. La Traktato de Utrechto en la jaro 1713 eĉ donis al Britio la tiel nomatan asiento-kontrakton. Ĉi tiu kontrakto donis al la Suda Mara Kompanio la rajton provizi la hispanajn koloniojn per 4.800 afrikaj sklavoj jare dum periodo de 30 jaroj, krome. La kompanio rajtis sendi unu grandan komercŝipon jare por ĝenerala komerco. Tamen, malantaŭ de brilaj promesoj kuŝis tute alia realo. La hispana registaro severe limigis la britan komercon, trudis altajn impostojn kaj malpermesis liberan movadon de varoj. La Suda Mara Kompanio preskaŭ neniam gajnis signifan profiton el la efektiva sklavkomerco aŭ la vendo de varoj, sed en Londono la realo ne gravis, gravis nur la iluzio. La direktoroj de la kompanio lerte uzis propagandon kaj onidirojn por krei la impreson, ke la oraj kaj arĝentaj minoj de Peruo kaj Meksiko baldaŭ plenigos la poŝojn de la britaj investantoj. En de jaro 1719, kiam la nacia ŝuldo de Britio atingis 50 milionojn da funtoj, la direktoroj de la kompanio proponis eĉ pli grandiozan skemon al la parlamento. Ili proponis aĉeti pli ol duonon de la tuta nacia ŝuldo de Britio, proksimume 32 ĝis 40 milionojn da funtoj per la elsendo de novaj kompaniaj akcioj. La posedantoj de registaraj obligacioj kaj jarpagoj interŝanĝus siajn registarajn paperojn kontraŭ akcioj de la Suda Mara Kompanio. Ĉi tio estis la unua granda ŝuld-akcia interŝanĝo en la historio. Por la registaro la avantaĝo estis, ke la alta intereso pagenda al la civitanoj transformiĝis en pli malaltan intereson pagitan al unu sola kompanio, kiu komence estis 5% kaj poste malaltiĝus al 4% post la jaro 1727. Por la publiko la promeso estis facila vojo al senfina riĉeco. Por certigi ke la parlamento aprobu ĉi pri tiun gigantan planon en la komenco de la jaro 1720, la gvidantoj de la Suda Mara Kompanio faris ion, kio hodiaŭ estus konsiderata severa krima agado. Ili okupiĝis pri amasa kaj sistema korupto. Ili distribuis fiktivajn akciojn al ŝlosilaj politikistoj, ministroj kaj eĉ al la amantinoj de la reĝo Georgo la Unua. Ĉi tiuj akcioj ne postulis tujan pagon, sed la politikistoj rajtis vendi ilin reen al la kompanio kiam la prezo altiĝus. Enspezante la profiton kiel puran subaĉetaĵon,
Ec la ministro pri financoj, signoro Jon Aislabie, estis profunde implicita en ĉi tiu reto de mensogoj kaj subacetoj. Ec la regio mem farigis la guberniestro de la companio, kio donis al la tuta afero absolutan regian legitimecon. Ciam la plano estis aprobita, la frenezo comencigis. En januaro de la jaro 1712, unu accio de la Suda Mara Companio valoris 112 ok funtoin cae 20 pensoin. En februaro la prezo atingis 170 funtoin. En marto, ciam la interchangia schemo publicigis, gi saltis al 330 funtoi. En maio la prezo estis 550 funtoi, cae en junio gi atingis 890 funtoin, fine. En augusto de la jaro 1712, la acciprezo atingis la necredeblan pinton de 1000 au ec 1050 funtoi por ununura accio. Londono estis tusorbita de ĉi tiu febro. La centro de la finanza mondo estis Exchange Alley, mallarĝa strateto plena de kafejoj, kie homoj el ĉiuj sociaj klasoj kunvenis for aĉeti kaj vendi akciojn, nobeloj flank al flanke kun servistoj, curacistoi kun tailoroi cae virinoi, kiui tradicie estis excluditai de tiai financae aferoi, ciui partoprenis en la sovagia ludo. La cafeioi estis plenai de tabaca fumo. La bruo de tasoi cae la excititai crioi de homoi, kiui credis che ili farigis ricai dum unu nocto, citiu speculada febro ne limigis nur alla Suda Mara Companio. Char la postulo pri accioi estis senfina, nascigis proximume 200 aliae speculae companioi, kiuin la historio nomas Vezikae companioi, iui proponis tute absurdain proiectoin. Secigi la marcioin de la lando importi strangain arboin el Americo, au ec kiel en unu fama caso fari entreprenon de grandega gaino sed neniu raitas scii kio gi estas. Ec la plej intelligentae mensoi de la epoco malgainis sian prudenton. La fama sciencisto signoro Isaac Newton, kiu comence investis cae lerte vendis siain accioin por gaini profiton. Poste estis denove forlogita de la mercata febro. Li reinvestis sian tutan monon ce la pinto de la preso cae perdis proximume 20.000 funtoin, kio hodiau valorus centoin da milionoi. Newton poste fame diris la sekvain amarain vortoin: mi povas calculi la movigion de la steloi, sed ne la frenezon de homoi. Por protecti sian propran monopolon contrau ĉi tiuj pli malgrandaj rivaloj, la Suda Mara Companio faris fatalan eraron. Gi premis la parlamento pasigi la tiel nomatan Vezikan legion en junio de la jaro 1712. Ci tiu legio malpermesis la formadon de novae acciae companioi sen regia charto. Kvankam la intenso estis detrui la konkurantoin, la resulto estis tute kontraŭa al tio, kion la direktoroj atendis. Gi komencis piki la bobelon de fido, kiu subtenis la tutan sistemon. En augusto de la jaro 1712, la unua fendo en la muroj de la financa castelo aperis. Multaj grandaj investantoj, inclusive de eksterlandaj bankistoj, komencis rimarki, che la reala komerco de la kompanio estis nur fantomo kaj ke la akciprezoj estis absolute nerealismaj. Ili komencis silente vendi siajn akciojn por certigi siajn profitojn. Ciam la publico rimarcis ci tiun vendadon, la fido malaperis prescau subite, la falo estis rapida cae catastrofa. En septembro la prezo falis al malpli ol 200 funtoi. En decembro de la jaro 1712 la accioi prifalis al nur 124 funtoi, cio estis prescau la sama prezo kiel en la comenzo de la jaro. La bobelo explodis cun surdigae sekvoi. La economia ruino estis tutlanda. Miloi da familioi kiui investis siain tutain vivsavadoin, foje ec usante pruntitan monon, perdis cion. Homoi kiui credis sin ricegai en la somero, trovis sin en profunda malricezzo in la vintro. Grandai bancoi cae oragistoi kiui funcciis kiel tiamai financae perantoi, bancrotis unu post la alia.
La senlaborezzo draste crescis, cae la stratoi de Londono plimigis de malespero cae colero. Multae homoi faris memmortigon pro la honto cae senpovezzo de sia subita ruinigio. La publica colero estis tique granda, che la Parlamento estis devigita agi rapide. En decembro de la jaro 1720 oni formis secretan comitaton por esplori la aferon. La enqueto malcovris amasan reton de fraudo, subacetoi cae document falsado. La cefa casisto de la companio, signoro Robert Knight, forcuris el la lando al Europo por eviti malliberigon, cun portante la secretan registron de la companio, quiu inhavis la nomoin de ciui subacetitae politikistoi. Tamen la indicoi estis tro evidentai. La ministro pri financoi, signoro John Aislabie, estis exigita de la Parlamento cae malliberigita en la turo de Londono. La proprajoi de la directoroi de la companio, inclusive de la cefa architecto signoro John Blunt, estis confiscitae de la stato por compensi la victimoin de la fraudo. La homo quiu savis la landon de totala politika cae financa colapso estis signoro Robert Walpole. Li estis politikisto, quiu antaue criticis la schemon cae lia skeptico donis al li grandan credindetson. Walpole successe organizis la financan reconstruon de la nacio. Li disdonis la restantan schuldon de la Suda Mara Companio inter la Banko de Anglio cae la Stata Tresoreio, tiel stabiligante la ekonomion cae tranquilligante la coleran publicon. Per sia lerta administrado de citiu giganta krizo, Walpole gainis la absolutan fidon de la regio cae de la Parlamento, farigiante la unua facta chefministro de Granda Britio. Kvankam la Suda Mara Companio spertis teruran colapson, gi mirinde postvivis la krizon, post profunda restrukturado, gi daure existis kiel stata schuld administra organo cae limigita commerza entrepreno gis la jaro 1853, ciam gi estis definitive dissolvita. La heredajo de la Suda Mara Bobelo estas profunda cae multflanca. Gi lasis fortan spuron en la homa psicologio, farigiante la classica averta racconto pri la dangeroi de speculado. Amas psicologio cae la blindiga forto de rapida ricigio. Samtempe, la historio de la companio memorigas nin pri pli malhela cae ofte forgesita flanco de la Europa historio, la facto, che la fundamento de citiu finanza speculado estis la sclavigo cae commerzo de homoi el Africo. La Suda Mara Bobelo ne estis nur historio de perditae ciferoi sur papero, sed ancau de reala homa sufero ambauflanque de la Atlantico. Ec hodiau, ciam modernae finanzae mercatoi spertas novain bobeloin cae krizoin. La lezionoi de la jaro 1720 restas tiel actualae kiel ciam dankon pro via auscultado cae ni esperas, che citiu rigardo malantaŭin al la historio helpas nin pli bone compreni la defioin de nia nuntempo.